Benissimo. È rossa la GoPro? È rossa, sì. È rossa di vergogna, mi sa. Veramente. 10 secondi. 5, 4, 3, 2, 1, vai. Questa sempre mi frega. Vai, vai! Eh. 4,34.